Lizinga lelisetulu. Mayilandzela i-turf, bantfu nje bahleli kahle lapha bahleli khona. Sive-ke besivuselwa ngiyo-ke inkhosi indlovukazi yena-ke mhlekazi Lomangcebeza Khweshe wabhuza losavele-ke yangekhatsi yesibayeni lokuyintfo letfokotise-ke sive nawusuvile-ke lihlombe hhayi cha libe seseliyakhala vele kakhulu ekukhombisa ukuthi sive siyajabula kubona indlovukazi ngawo-ke mehlo. Kulesikhathi sanyalo-ke ngiyethemba ukuthi imbobo yemhlaba seyitawungena nje ukuthi emathutane lokusho ukuthi umsebenzi sotawucala njengoba solo ngiyichaza-ke babukeli emakhaya lekuyintfo-ke lesesiyiphokophele cishe sonkhana kuve ukuthi ingabe ingwenyama ithini. Mr Mamba, ungachubeka usichazele ngawo-ke lokubonako elangeni lanamuhla. Well, Khanyisile, let me take this time to look at the profile of members of parliament from 2018 to 2023. We had, or rather we still do have, Honorable Petros Mavimbela. He's an elected member of parliament. He was also the speaker, and the deputy is Honorable Madala Mhlanga. Well, the country's prime minister currently is the Right Honorable Prime Minister, Mr. Cleopas Dlamini. And now, an appointed member of parliament, I'll start with His Royal Highness Prince Simelane, who was also Minister for Housing, who is also the Minister for Housing and Urban Development. We also have Honorable Princess Lindiwe, who's an appointed member of parliament, and she's the Minister of Home Affairs. And also we have Chief Ndlaluhlaza Ndwandwe, Ndlaluhlaza, that is Ndwandwe, who's an appointed member of parliament, and he is the Minister for Public Works and Transport. And then we have Honorable Jabulani Mabuza, he's an elected member of parliament from Piggs Peak. He is the Minister for Agriculture. Honorable Tambo Gina, an elected member of parliament from the Lubulini constituency, is the Minister of Economic Planning and Development. Honorable Lady Howard Mabuza is also an elected member of parliament, and she comes from Mafuteni constituency. She is the Minister for Education and Training. Honorable Neil Reckenbeck is an appointed member of parliament and Minister of Finance. Honorable Polile Dlamini Shakantu is an appointed member of parliament and a Minister of Justice and Constitutional Affairs. And then Honorable Harris Matsebulunga is an elected member of parliament from Mbabane East and is Minister for Sports, Culture and Youth Affairs. Honorable David Nkampala is an elected member of parliament from Tsikwe, and he is heading the Ministry of Tinkhundla and Administration Development. Then Honorable Moses Vilakati is an elected member of parliament from Tontos. He is Minister for Tourism. And now, getting into parliament now, Honorable Royal Highness Princess Sixolise Mr Mamba kukuhlaba lwimi khona lapho. Imbuka yemhlaba seyivele ingenile khona esibayeni, kusho ukuthi umsebenzi setawucala. Sethembe ukuthi uMaswati ingachubeka. Ngihlale nawo umsakato uChannel Maswati. Well, Khanyisile, if you're still giving me a cue, let me just continue now with Honorable Bhekithwe Dlamini, Member of Parliament Sithobelweni, Honorable Michael Masuku, Member of Parliament from Mkiweni, Honorable Noah Gama, Member of Parliament from Sandleni, Honorable Alan Stewart from Lobamba, Honorable Big Boy Mamba, Member of Parliament from Ngutseni, Honorable Bomba Mamba from Masanjeni, Honorable Dumsane Mpamali from Somtongo, Honorable Enos Magongo, Member of Parliament from Lukongolweni, and then also we have Honorable Jacob. Nanonke bekunene bekunene. Your Majesty Ndlovukazi and everyone present, I greet you all here today. Bekunene kuyinjabulo lenkulu ukuthi namuhla emva kwesikhathi eside sibuthane lapha esibayeni njengoba kungumhambo wakithi sitowati kuvuselana ebekunene. It is a great joy that we be gathered here today as per our custom annually to come and greet and talk as a nation. Bekunene sibonga emaZulu nalabalele labadzala bakithi labasigcinile ngoba kubonakele itolo ukuthi cha nembala kutasibaya sibili bekunene. We thank God and our ancestors, our forebears, who have shown indeed that what happened yesterday was a clear sign that Sibaya has been summoned. Bekunene akuzange sekube imvama ngalesikhathi imvula ine ize ibonakale ukuthi inelici iyakhulu ngoba siyathi sonke ukuthi kulesikhathi sanyalo kusebusika bekunene. It has never happened in history that at this time of the year we receive the rains that we so received, more especially because it is winter, to receive rains that have fallen non-stop. Bekunene singasho ukuthi tibusiso telive letikhona leti kangwane njoba na imvula siyibona nje nembala isuke isho tona tibusiso bekunene. Indeed, these are blessings from God Almighty because the rains are an indication of blessings. Bekunene nekuta kwesibaya nje sita nelive kusuka kulomnyaka solo sibona titselo letihle kantsi besisuka kubo COVID tinkinga netinkinga lebetikhona eveni kepha ke sesiyabona nasisukumisa lomnyaka umnyaka wasukuma waba muhle kakhulu bekunene. Since the beginning of the year, we have seen greater fruits in the kingdom. As we are aware that we are from the effects of COVID and the problems that we have faced as a nation. But we are glad to note that this year has brought much fruit to us as a nation. Bekunene lokuhle lesikubonile nakulomnyaka sibonile live lemaswati libuyela libangilele emaswati lelatiwako la kagogo lenhlonipho lesimilo lekwati kwekuthi tintfo tonke singemaswati ngoba sonke nje silapha singemaswati ungakhanda ukuthi sihlobene ngaleto ndlela leto naleto sibuyele kuloyo mgomo wekwati ukuthi sifane siphilelane kahle ngemoya lomuhle bekunene. We have been happy to note the restoration that has happened in our nation, restoring back the respect and the calm that we have always been known of as a nation. The harmony and the peace and respect for one another that we have witnessed in the nation is gratifying indeed. Bekunene kute lokwenza ukuthi sive sibe bonye, sibambane, sihlale ngekuthula, sibeke nekuthula embili ebekunene. Nothing will ever defeat a nation that is united, one voice, one heart, and single-minded. Lokumqoka ke ukuthi nasi sive sente konke emandleni ekutheni kube ngiloyo naloyo abe ngoya ukuthi nami ngifisa kwakha kuthula, ngikubone kwendeka kangwane futhi ngikushiyele netitukulwane letawuvela bekunene. It is for that reason that none of us should spare effort in ensuring that we work for the promotion of peace and harmony, not just for us, but also for the future generations to enjoy the peace that we have. Bekunene lo nyaka sibonile nelive letinyenti njengoba neminyaka uthite nawusuka nasibona kwakhanya. Iyabonakala eveni nakusukuma teminotfo, kwabonakala ukuthi libhange lelikhulu lamhlahlangene latiwa ukuthi World Bank lisirenke silive lakangwane ukuthi lihlabene kutemnotfo bekunene. As the year unfolded, we saw a great improvement in our economy, such that even the World Bank has also given us a high ranking as a nation that is highly improved in the economy. No single person can boast of his wisdom in the achievements that we have as a nation. But Ihosta isakhu emave lesiphilelana nawo lapha lekubonalisa ukuthi unembala solo sakha umnotfo nako lokho kube kuhle ngoba nalivela kangwane njoba belingusihlalo nje walo msebenzi wakasakhu, sibonile nesikhwama nangakhona sikhula kakhulu, saba sihlembela kwakhanya ukuthi emlandweni lonyaka wonke emalunga alenhlangano abe nenjabulo lenkulu ngalokutholakele ebekunene. In the past week, the kingdom was host to SACU, where the heads of state came into the nation to discuss the issues of our customs union. As chair of the SACU's organization, this year we have been able to collect the highest revenue sharing ever witnessed by the SACU organization. All this is because of the success that has come upon the nation and upon our chairmanship as a country. Bekunene tintfo letinhle tonke leti letibonakalako nabo baholi balijumisele live lakangwane kulibona likhulile, badumisela ona emaswati ngoba nabalapha babukile, babuka tenhlala kahle tekungena nekuxhumana nako konke temnotfo, babona ukuthi awu nelive cha lihle sibili. Konke lokho solo nanabo badumisa nathi cha ngidanibikela nani emafi labangiphathisa wona ebekunene. The various leaders that were gathered in the kingdom applauded the success, the development and improvements that they have seen whilst in the kingdom. They applauded the social well-being that has been improved in the kingdom and the development that they've seen in the infrastructure is what they have told me, and I did assure them that I will relay their message to you as a nation as I am today. Nembala sonke siyavuma ngoba nathi lapha kithi noma sesihamba nje la ngaphandle so ulahleke nje umangale uthi lo bengiyadi lendzawo lena kuthi ngihamba kanjena kanjena lapha uthi kwazi, oh, akusasiyo lo mgwaqo, say one way, so phondlile buye emuva utawulima utawuveta tingoti. Intuthuko yelive lena ebekunene. We are all witness to this development. As you drive around, you can witness and see that the nation has indeed developed. When you walk in the roads, the road that you knew before has been changed, and now you find yourself getting lost or even almost causing accidents because that road is no longer a two-way but is a singular road. This all attests to the improvement that they experienced as a nation. Bekunene noma uye emakhaya sekwahlaza bogesi kuyakhanya kuse bar sekude ngisho nelikhaya longazi awu uyabona ukuthi laba lebeba emuva kwakuye kuthiwa awu kukhona labagibela tinto letitsite sekude labangagibela kulamalanga bekunene. Even in the rural areas, we have witnessed a high level of development. Electricity provision has been far and widespread in the nation. Even those that are accustomed to riding special vehicles of theirs in the night are no longer going to be able to ride on them because everyone is now visible in the rural areas. Bekunene sikule live belingasilo lenjena boyobone nawe sothi lo ubona ukuthi loti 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 awu uteke ukuthi ngibone longehleni. Hey. When we grew up, we all never witnessed electricity in such abundance in the land. And when you would see any house that had electricity, you would possibly think, possibly I've seen a ghost or something unfamiliar. Bekunene konke lokho sesiyasho ukuthi hawu seyinto yasemuva live selihle sibili imigwaqo nemakhaya noma sohamba lamakhaya. Ngikhumbula ngihamba kulomunye umgwaqo kwakushelela ngithi ngihamba kulamalanga ngikhandla nje hawu sekuhanjwa kamnanzi ngabona awu nesive sesiyajabula kulendzawo lena ebekunene. Even the road infrastructure in our rural areas has greatly improved. I have been traveling on another road quite recently. I had experience where cars were Netempilo tiyabonakala sibili emalangeni lengcile nje bengibona tempilo la kuthola khona tempilo tibhedlela letibonalako letiselizingeni lelisetulu lelibonala ukuthi awusive sekude umkhuhlane longaba khona eveni kubonale ukuthi awu asisakhone kuhlangabeta kuletibhedlela letikhona. Lizinga liphakeme kakhulu bekunene kuyasho nekwekuthi noma imikhuhlane seyingaqhamuka sesitawukhona nekwekuthi sibukane nayo ngaleyo toti ndlela bekunene. Even in our health sector, there has been great improvement and development in our health facilities in the kingdom. I stand confident today that there is no sickness, no disease that can come upon our nation that cannot be treated in our health facilities that are highly improved and sophisticated to meet any disease pound for pound. Bekunene sikutfokotela konke lokho lemisebenzi lemihle ngoba kuyabonakala ukuthi awulive liyakhula. Siyabuka ukuthi sibukela abadzala lebabonala ukuthi sebogogo nabomkhulu, sibuke labadzala labasemsebentini ukuthi bonke labasemsebentini bafanele ukuthi sebangenile emsebentini. Impilo yabo isesandleni lesingiso ebekunene. We applaud all these great achievements that we have as a nation, not forgetting also our social fiber, our elderly amongst us who are already retired and also at home. Furthermore, we have gone to see the welfare of those that have finished their higher education or tertiary to see if they can have job opportunities or furtherance of business in their various vocation. Not also forgetting our young ones, ensuring that every young child goes to the attendance of infantry school and also progresses up to higher school. All this has been looked into in our nation and we are glad to see that. Bekunene lokho kusiniketa insayela sisive singemaswati esigabeni ukuthi nasibuka tonke letinhlangothi tesive nangabe uyawukhandza ukuthi kusekhona labo lababonala ukuthi basalidzinga lisito sekwe ukuthi singemaswati siyawubambana sibone sisebenze umsebenzi siubone ukuthi wonke wonke lofanele abe sezingeni lelingilo uyaphumelela kufika lapho ebekunene. Taking care of the various sectors in our communities is very important to enable every person to achieve the dream that is in his or her heart. From the elderly to the youngest, we have an obligation as a nation to ensure that that dream and vision comes to life whilst everyone is benefiting in the kingdom. Bekunene nesive naso ngiyathi ukuthi hawu siya solo sesinako njengoba iminyaka iyaba khona iminyaka lapho bekubhokele isifo seCovid kwagcina kungasalitholakala ithuba lekuthi sive sesike singene nje sibayeni sibhunge ngoba kusemhambeni wethu sibakangwane lokhu kuyimpilo yethu ngesigaba sekuthi ke besolo sibuke tona te COVID lokuhle kwekuthi awu iCovid nayi nayo seyikhweshile lokusho kona kwekuthi awu nelive sekuyavuleka amathuba ekutheni nembala emathuba ekubhunga asale avuleka ato abe khona enini bekunene. As we all know that as a nation, We have had the challenge of COVID as a nation. Now, COVID is gone behind us. COVID had made it impossible for us to convene as a nation to come to the Sibaya and dialogue as we are known as a dialoguing nation. Now that COVID has passed behind, it is time to convene and also enable us as a nation to dialogue amongst ourselves. Nine bekunene, noma sekubonakala ukuthi isikhathi sesibe nelici, uyukhandle ukuthi imisebenzi iyaganzelana nanayo ngesigaba sakhona nje, njengoba bekunene kuba nesikhathi ukuthi kubonakale ukuthi iParliament ibe khona, bese kuyabonakala ukuthi njengoba nje bomphathi lukhetho bebamemetela, banelibandla bamemetela lukhetho esiveni, ngiyabona ukuthi sive siyawati emalanga, njengoba nje evikini lelilandzelako, kulalandzelako masinyane, njengoba kubekiwe ukuthi 20 20 22 kulenyanga bekunene kutabe kuvele kwendiwa kunqonywa esiveni ngiyo yonke imisebenzi levele ikhona nayo lena ebekunene. As we are aware that various important duties had engulfed us as a nation, but today we are also gathered here as we are all aware that Parliament and also those that have been elected to office have come to the time now that we have to start electing new members of Parliament and the various categories that have been announced by the Elections and Boundaries Commission. As we have heard that on the 22nd of July, there shall be nominations of persons that are eligible for the election. Bekunene, kuleso sigaba leso, nayo njengoba bekuneparliament lebesolo ihleli, nine bekunene, isebenti lomsebenzi lomuhle lobonakele nekwekuthi awu kunyenti, njengoba nathi nje titselo lenibalako bajikijele esivivaneni, kwakhanya ukuthi awu kuba kuhle live liyakha, bekunga komalula. Sithi ke kuleyo msebenzi iParliament, kulomsebenzi lemihle lengaka leyisebentile, asiyidumise kakhulu esiveni, kwendele ukuthi nalabatawulandzela nabo bafake amandla, balingise njengoba iParliament beyenta ebekunene. Since the term of our parliament has actually come to a point, I must say that I must applaud the members of this current parliament for sparing no effort in ensuring that they have contributed to all the wonderful results that I have just alluded in my speech. For all this, I would like to thank these members of parliament and do hope that the future members of parliament that are coming will take leaf from what these have done and the efforts that they have put into the country and grow it to higher heights. Bekunene, umsebenzi welikhetho ke nje njengoba uqala ngekuthi sive sincome bese siyakhetha, njengoba kuba nelikhetho lekuqala, kube nelikhetho lwesibili, bekunene la uthi ke seliphelile lo omabili lolukhetho, ubona so ukuthi sekunemalunga eParliament, lapho ke nesive sitawube sesiyabuya ke sesitobhunga esibayeni ngileso sikhathi ke, njengoba nyalo nje sena usebenza umsebenzi wekawuthola emalunga eParliament, lengikholwa ukuthi ndawusebenza nisebenze kube ngiko kakhulu bekunene. As we know that after the nomination exercise, we will then be expected to elect our people in the board sectors of our elections, the primary and secondary elections, where we are going to elect our eligible candidates to stand for these elections, which after we shall then reconvene here at the Cattle Byre to be able to dialogue as a nation as expected. Bekunene le sikholwa kone ukuthi sive nasikhetha labo bomake nabobabe, siyawuvele sikhethe sibuke esigabeni sekutheni njengoba live linemgomo wekuya ka first world, bekunene nembala kubonale ukuthi labawungena bajikijele esivivaneni bayobe banawo lo mqondo ukuthi bavele live lifanele lithuthuke kakhulu, nasibafikile lapha balithuthukise kakhulu, likwati ukuthi noma belisengakangeni ligcine lingenile ka first world, bekunene. I do hope that as you go to elect persons to stand for the elections, you are going to choose the right people. People who have the mindset of taking this nation to first world status. I leave this challenge upon you as a nation to elect people that will develop our nation and push this nation to first world status. Bekunene siyakholwa ke ukuthi sive siyawukhetha sive labaqotho, ngoba nembala balesa tinthungo enkosini letawusebenta ngato, bantu labatawuhlonipha, batsandze live, babeke live embili, balisabe, bangabeki timfiso tabo embili, esigabeni sekuthi nasisebentela live kube live lelihamba embili kwenza tintfo tethu lesinato tethu temakhaya, bekunene. I hope that as you go for the elections, you will elect people of noble character, people of integrity, people who will take up the nation at heart and not propagate their own selfish ends, people who will not be deliberating on their personal agendas, but people who will always uplift the integrity of our nation and take the mandate that you have given them to promote this country to first world. Bekunene sekwaba imvama njengoba umhlaba uyobheke ukuthi nakukhethwa emalunga eParliament kubonakale ukuthi onke ema bonke sive lesikhona sikhandze lenombolo ibonakala, njengoba bekuye kubonakala kukhetheka bobabe bomake, ukhanda ukuthi lincane linani labo, ukuthi ngiyathemba ukuthi sive sitakubuka lokho sengce kuloko kubonakale ukuthi nabomake linani labo libonakale nakukhethwa kwa eParliament, bekunene. I have seen in previous elections that the nation has indeed elected a lot of men into positions of authority. I want to charge that the nation must consider to balance up this election so that also women can be considered for election, so that both men and women are rightly represented into our positions of authority. Bekunene kanti kanjalo nalabo labatiwa ngewe ukuthi ba bakho I also want to implore the nation to consider those that are disadvantaged or rather disabled to enable them to take a vote and elect them into offices as well, as they are part of our society and their voice must also be represented in every office of the land. Bekunene ngalamagama njoba nembala umsebenzi bekutobikela sona sive njoba nembala na sekusukuma likhetfo vele siye side la sibayeni kutokwati ukuthi ke umsebenzi uyosuka emakhaya, iyosuka ukuthi aw sesawukhetha labo lesibakhethako lesithandazako ukuthi uNkulunkulu nemadloti batawuba nathi nasenta lo msebenzi nawo siwende ngekuthula nangekubambisana elokukhulu bekunene. I do pray that as we go out for the elections to elect our eligible persons, that God Almighty and our ancestors may guide us in the paths of peace, in the paths of harmony and honor and respect in our various communities as we do our elections exercise. Bekunene sithandaze nekwekuthi na kusetshenzwa lo msebenzi wonke wonke angabese sokuba khona lovakala ukuthi mine ngifikele kulabanye ubusuku batongisongela uthi hey bangangibona lapha ngidalithota lolumandi esigabeni sekuthi wonke wonke umuntu nasikhuluma ngokuthi ku free and fair nguloyo akatiyele eboxini nangabe uhlulekile ke libhokisi lefike la selithi hayi cha akuhambi kahle kuthi khanyele kona nje hayi kwekuthi kumbe kukhona lube kuhle kumjubela ngendlela ngoba kuhle ukuqhamuka ebusuku especially kungahlwa basi kungahlwa kwenile bese ke kufike kuba khona ukutakujubela we kube betele tothi gaba leto emaswati asebende nje umsebenzi welikhetho kube kuhle enine bekunene. I also do pray that as we go for our elections shall be free and fair. No one will threaten the other. No one will do intimidating tactics on anyone. The ballot shall be the deciding factor in our elections this year. I do pray that as we go for elections, let no one do the works of the dark, because as we have heard in times past, that when it's dark, then it's good to do bad acts. This year around and this time around, I pray that all such activities be not witnessed in our nation. We must deliver a free and fair election in the kingdom. Bekunene nembala ke njoba sekusukuma umsebenzi lona kusho kona ukuthi njoba iParliament leyakithi beyisolo iqhuba umsebenzi namuhla seyitawuguqa kutokwati kuyosetshenzwa kuyokhethwa bekunene. As the election exercise commences here today, I therefore announce that the term of office of our current parliament has come to an end here today. Ngalamagama sesijabulile kulibona live nekulivusela emva kweminyaka siyakholwa futhi sitawuphinde sibe nalo lithuba nala ngitawuke sengisilalele khona sive sitibekela kiwo wona lomnyaka nase kwenze kahle lukhetho bekunene. With these words, it has been a great pleasure seeing all of you here today. I hope time shall afford us when we shall reconvene for me to come and listen to your deliberations here at the Sibaya after the elections. Bekunene sesifisa ukuthi live naselibuyela kahle emakhaya, lihambe kahle nemakhaya nasemsebentini welikhetho.